Sweet Couple sira. Ita hasoru malu fali iha epizódiu datoluk nian, iha programa Love Story. Ha'u espera katak Sweet Couple sira hotu sempre nakonu ho domin, ye. Sweet Couple sira hotu, ita ko'alia kona-ba domin ne'ebé maka permanente, domin ida ne'ebé maka mai husu ema na'in-rua ne'ebé maka ho komitmentu hakarak sai ida de'it, hodi forma ba iha igreja, no sai uma-kain ida, hodi prodús oan sira. Ida-ne'e maka família Talo. Imi kuriozu hakarak hatene kona-ba sira-nia istória domin ne'ebé mak moris iha tinan barak nia laran, dezafius, obstákulu ne'ebé mak sira hasoru, hodi konsege ultrapasa iha domin no felisidade. Mas iha tan game show ne'ebé mak atu koko sira-nia sólidu ba moris tinan barak nia laran, no mós ikus liu mak belas palavras ka osan-mean husi oan-murak sira. Ita bá asiste hamutuk, akompaña tuirmai ne'e. Hai, Sweet Couple. Hai, loke di'ak, bem-vindo. Obrigada. Bem, mai tuur tiha. Por favor. Obrigada. Sweet Couple sira, agora daudaun ne'e hamutuk ona ho couple Talo. Couple ne'ebé maka ohin ha'u mensiona katak sira na'in-rua nia domin permanente, ne'ebé maka hahú dezde tempu pré-sekundáriu to'o ohin loron forma uma-kain. Parseiru foun sira, jerasaun foun sira, imi bele aguenta to'o tinan hanesan ne'e ka lae? So, imi kuriozu kona-ba sira-nia domin ne'ebé maka sira tuir malu tempu barak nia laran? So, akompaña de'it ami-nia konversa. Di'ak ka lae, Sweet Couple Talo? Di'ak, obrigadu. Ami rona istória katak couple Talo ida-ne'e nia domin tuir malu ne'e dezde ke sira tempu pré-sekundáriu to'o ohin loron. Ami hakarak kuriozu hakarak hatene tuir malu ne'e oinsá? Di'ak, ne'e ha'u fó entrega ba ha'u-nia be domin, ha'u-nia fuan sorin atu nia bele esplika, ne'e ha'u bele halo kompleta de'it. Wow. Di'ak, ha'u dala ruma ha'u haluha karik ne'e. Wow. Maibé uluk iha momentu ami tuir malu ne'e, ha'u-nia idade natoon sei iha SMA. Oh. SMA, ha'u-nia kaben ne'e pré-sekundáriu iha momentu ne'ebá. Ne'ebé ami hasoru malu ne'e iha sertamen. Kadi kakutak. Kadi kakutak, sin. Tanba be, sá? Eskola ne'e kala konfia liu ha'u, ha'u-nia eskola konfia liu ha'u, entaun ha'u bá. Wow. Mas ha'u iha momentu ne'e, ha'u-nia be prestasaun ne'e la'ós di'ak iha relijiaun ne'e. Oh. Só ke ne'e tanba be, buat ne'e aniversáriu igreja nian, entaun, sin, sira bolu ha'u dehan sira, oh, ita mak bá. Reprezenta. Reprezenta eskola. Ami na'in-tolu, só ke ha'u la konfia an, ne'e ha'u dehan, epá, ne'e ha'u la susar. Ne'ebé, sá, husi ha'u-nia kaben nia eskola, mós nia mak reprezenta. Entaun, momentu nia ko'alia tempu sira-nian, entaun nia hatán kapás loos. Wow. Ne'e loos hotu. Ne'ebé ha'u iha laran, epá, keta halo ami SMA tan sira SMP ne'e. Sin. Ne'ebé ha'u dehan keta halo ami sai ho be zero ne'e. Oh, ne'e loos. Ne'ebé, iha momentu ne'ebá, pas ami-nia be giliran ne'e. Be sá, ha'u-nia kaben hatán, entaun haree de'it ibun ne'e. Wow. Nomor ne'e, nia dehan bá, entaun dehan tuir de'it, nanti ema dehan, wow, oh, ne'e sei. Depois tuirmai mós hanesan ne'e. Ne'ebé nia kolega sorin dehan sá, taka tiha ibun, ida sorin ne'e mak haree ibun de'it. Ah, ya. Ne'ebé, ne'e momentu ne'e, ha'u-nia, ami la zero, ya, ya, hahú ne'e husi ne'e. Ha'u husu mai fali. Di'ak, ami-nia prosesu domin ne'e, ami hahú husi sertamen ka kadi kakutak ne'e. Iha prosesu tempu ne'ebé la'o, i ha'u tama SMA, i ao mesmo tempo, iha momentu ne'ebá, ami na'in-rua la iha buat ida, buat seluk ida ne'ebé ke iha ami-nia kakutak. iha de'it mak oinsá atu suporta malu, enkoraja malu, atu bele eskola. Tanba ha'u-nia kaben ema ida ne'ebé ke intelijente, nia iha área fízika, matemátika, i depois nia dehan katak ita bele hadomi malu, ita bele saida, maibé ho idade ida ita-nian ne'e, ita tau prioridade mak edukasaun. Tanba aban-bainrua Timor ne'e presiza ema matenek atu bele lori nasaun ba oin. Entaun iha prosesu ida-ne'e, la'o ha'u bá SMP, SMP kelas 3, nia mai SMA, iha ne'ebá, nia dehan katak, iha momentu ne'ebá, nia bolu de'it ha'u alin, seidauk mãe. Seidauk. Alin. Agora tanba iha ne'e SMA kelas 3, be jurusan fízika la iha, ha'u tenke bá eskola iha SMA Kristal Dili. Maibé ha'u hakarak fó liafuan ida de'it ba alin katak estuda maka'as para bele tuir ba Dili. Se karik ita na'in-rua nia destinu hamutuk, iha domin iha entre ita na'in-rua, entaun ita na'in-rua sei hasoru malu iha Dili. Entaun prosesu ne'e la'o, to'o nia mai SMA kelas 3 nia mai Dili, ha'u iha Likisá, ha'u nafatin hanoin katak liafuan ida ne'ebé ke brillante tebetebes ba ha'u, hanesan liafuan ne'ebé motiva tebes ha'u. Ikus liu nia hatete dehan hanesan ne'e, ita tenke hanoin ita-nia inan-aman, tanba inan-aman ne'e, ita mai husi kiak, ita presiza hatudu, entaun valoriza ita-nia kiak ne'e. Entaun ida-ne'e mak hanesan fó motivasaun ba ha'u para atu bele estuda maka'as. Ho tempu ne'ebé la'o sira hela asrama, ami mós hela iha asrama. Ami hela iha asrama Balide. Agora semináriu menór ka, semináriu ne'e. Depois mai eskola iha SMA Kristal. Ami la hasoru malu tanba sira hela tiha ona iha liseu. Entaun iha momentu ne'ebá só sábadu domingu de'it mak sira bele husu lisensa, i ami mós sábadu domingu ami iha tempu tanba ami ho madre sira sai bá vizita, halo asaun karidade, ensaiu kanta iha katedrál, iha Balide, entaun oportunidade ne'e halo ami bele hasoru malu. Maibé hasoru malu la minutu 10, la to'o tan minutu 30 hanesan ne'e, sira mós tenke fila ba sira-nia asrama, ami mós tenke tama asrama. Ho tempu ne'ebé la'o, iha eskola sempre enkoraja malu dehan katak estuda, estuda, estuda. Tanba futuru ne'e iha ita. Se ita la estuda, ita la aproveita, aban-bainrua Timor sai nasaun, ita sei la aproveita buat ida. Ida-ne'e mak motivasaun ne'ebé maka husi ha'u-nia kaben, husi inísiu ami na'in-rua tuir malu, husi pré-sekundária to'o agora. Iha momentu ne'ebá, be, sira, iha Indonézia tempu ne'e, sira bolu naran PBUD ne'e. PBUD ne'e dehan penyaringan bibit unggul daerah. Entaun se ema prestasaun di'ak ne'e tuir, preenxe formuláriu. Entaun ami preenxe, ha'u konsege liu ne'e, konsege liu, ha'u iha fatin rua, iha Solo, iha UNS, foti sivíl, ne'e ha'u liu, depois tuir fali mai ha'u liu tan iha Gadjah Mada, ha'u foti mechanical engineering. Ne'ebé ha'u labele foti rua ne'e hotu ne'e, ha'u foti mechanical iha Jogja. Depois ida-ne'e ami komunika nafatin ne'e, komunika nafatin. Ba me sira, keta ha'u-nia kaben kala ta'uk lakon entaun. Ne'ebé, sá? Komunika nafatin, iha momentu ne'ebá telefone la iha ne'e. Ita telegram ou ita karta ne'e, ita hakerek. Dala ruma ita bá sosa karta ida be, sorta han morin ne'e, tau. Agora la iha ne'e, agora la iha. Ne'ebé, komunika nafatin, ha'u dehan hanesan ne'e lae. Ita komunika nafatin, ha'u fiar katak ita bele to'o ikus, ita bele hola malu ne'e. Maibé ha'u husu ida de'it tanba ita husi família hanesan ohin, ane kaben dehan ne'e. Ita husi família ne'ebé la'ós ema riku, ema kiak. Entaun, ita halo nu'usá para valoriza ita-nia be família, ita-nia inan-aman sira hanesan ne'e. Entaun, oinsá ita foti sira-nia oin. Ne'ebé ha'u dehan, be hola malu buat fasil. Buat fasil, entaun, halo nu'usá para estuda, estuda, bele mós liu husi PBUD. Entaun, nia mós kala la toba, estuda nafatin. To'o ikus nia konsege, konsege. Ne'ebé, iha momentu ne'ebá ha'u dehan hanesan ne'e, epá. Buat hotu be, hanesan, saida? Ezame karik nia liu hotu de'it. Ha'u la iha be desizaun seluk, ha'u dehan prontu, ita la'o, mas agora ita fokus ba estuda. Ne'ebé, saida? Hanesan ne'e hotu, ha'u fila mai nia sei kontinua iha ne'ebá. Ha'u hotu iha 98, sin. Saida mak halo pai prinsípiu hakarak hili mãe sai nu'udar hanesan domin ida ne'ebé ke permanente duni to'o ohin loron ne'e? Lae, ha'u pesoál ha'u haree ne'e, nia úniku uitoan ba ha'u, úniku uitoan. Tanba nia prinsípiu. Prinsípiu. Prinsípiu, úniku. Tanba nia hanesan buat ida karik tekun, eh. Ne'e ita ko'alia ida-ne'e nia halo tuir to'o buat ne'ebé ita hakarak nia konsege atinje. Entaun mãe mós ema ne'ebé prinsípiu hotu. Iya. Sin. Atu dehan de'it katak tanba sá mak ha'u hili pai Tomás Talo Freitas hanesan ha'u-nia kaben. Em primeiro lugar, ha'u haree katak nia ema ida ke motivadór, fó motivasaun maka'as ba ha'u. Dezde inísiu ha'u hasoru nia iha pré-sekundária, iha Likisá, iha sertamen Kadi Kakutak ne'e. I depois nia enkoraja ha'u oinsá atu bele kontinua ha'u-nia eskola. Entaun iha momentu ne'ebá ha'u hili katak nia mane ida ne'ebé ke la'ós dehan katak buka de'it nia gostu, nia hakarak, hanesan agora, maibé nia mane ida ne'ebé ke aban-bainrua bele responsabiliza ha'u, lori ha'u ba futuru ida ne'ebé ke di'ak. Entaun iha momentu ne'ebá ha'u mós esforsu an oinsá para ha'u bele ultrapasa dezafiu ne'ebé mak iha sekundária, atu nune'e ha'u bele kompete iha universidade. Entaun iha momentu ne'ebá ha'u mós esforsu an tuir PBUD, tanba ha'u mós ladún, la'ós dehan katak la matenek liu ou la beik liu, maibé mais ou menos bele tuir PBUD. Entaun, graças a Deus, iha momentu ne'ebá ha'u hili fakuldade rua, iha akountansi, kontabilidade no mós relações internacionais. Kontabilidade komu ha'u iha ha'u-nia kolega ida ne'ebé ke ami na'in-rua bersaing, entaun nia mak pasa iha kontabilidade, ha'u liu iha relações internacionais iha Universidade Gadjah Mada. No tempu ne'ebé la'o, ha'u fó hatene, nia mós iha ne'ebá kontente katak obrigadu, ó rona duni ha'u-nia lian, i ó hakarak duni katak ita na'in-rua sai kolega, sai belun, ha'u fiar katak mai ita na'in-rua hamutuk, suporta malu, oinsá para bele eskola, ó hatene katak ita mai husi família ne'ebé kiak, oinsá ita atu fó valór ba ita-nia família, liuhusi ita-nia edukasaun de'it. Tanba ida-ne'e ha'u sente katak la iha ema seluk ida ne'ebé mak di'ak liu nia, iha ha'u-nia moris, iha ha'u-nia matan rasik. Ida-ne'e maka to'o ohin loron komitmentu ida-ne'e la'o até iha 2 maiu 2000, fila mai, ha'u hotu ha'u-nia estudu, ha'u fila mai, maibé ha'u seidauk ba graduasaun. Ha'u hotu tiha ha'u-nia estudu iha Universidade Gadjah Mada, iha Fisipol, Siénsia Polítika, hotu tiha ida-ne'e ha'u fila mai, família rua, husi ha'u-nia kaben ho ha'u-nian, tuur hamutuk, iha dia 1 de maio 2000, sira husi Maliana mai, sá, troka prenda, mai ko'alia, depois hotu tiha ida-ne'e, ha'u bá kontinua halo ha'u-nia graduasaun. Iha momentu ne'ebá komu situasaun, komu ita tuir malu kleur ona, entaun mai hotu tiha, ho prosesu ne'ebé la'o, ha'u konsege hotu, fila mai, tanba situasaun, ita-nia be situasaun polítika la'o hanesan ne'e, entaun ami hola malu la konsege atu kaben igreja, i ami kaben igreja iha 2005. 2005. Sin, 2005, iha momentu ne'ebá ha'u-nia oan ba dala tolu ne'e foin mak fulan 6. Fulan 6. Momentu ne'ebá ami kaben ho amu Padre Agostinho, nia mak fó kaben ami, iha 7 de agosto 2005. Loloos, natoon ami hola malu tempu susar ne'e, susar loos, susar. Ita foin eskola hotu, depois ita nasaun mós foin atu tama ukun an, entaun ita buka servisu mós la iha. Ne'ebé ami moris susar loos. Susar, depois ami konsege ultrapasa, ne'e, ultrapasa. Konsege ultrapasa. Buka servisu, buka servisu. To'o hetan depois, konsege hetan servisu ba hanorin iha São José. São José, iha emerjénsia nia laran ne'e, ba hanorin São José. Depois, ida-ne'e ha'u bá servisu Oxfam, ne'e mós sente la di'ak nafatin, entaun ha'u bá servisu tasi. Iha Bayu-Undan ne'e. Ami bá servisu timoroan, na'in hira, ami na'in 11 karik, ami bá servisu. Servisu ne'ebá, iha momentu ne'ebá komesa ita hadi'a uitoan ita-nia moris. Iha momentu ne'e krekas loos ne'e, krekas, krekas, ema hanoin dehan ita problema saida, loos krekas ne'e tanba hahán karik iha momentu ne'e. Hahán tanba ita susar liu, susar liu. Buka servisu la hetan, ne'ebé. Sira tempu ne'e la'o, ami, sá? La'o neineik, iha mudansa neineik, neineik to'o ohin loron ne'e. Iha inísiu, hanesan ohin ami dehan katak ami-nia moris bainhira forma tiha família, problema barak mosu. Tanba ita forma ona família ne'e ne'e, ita tenke, ita la depende ona ba família, ba papá ho mamá. Entaun ita independente, la depende liu, la dependente liu ba iha família. Entaun ho situasaun ida-ne'e, ha'u-nia kaben tenke buka servisu, ho ha'u-nia oan, ha'u prezensa ha'u-nia oan feto boot, iha 2001, nia moris, entaun ho situasaun ida ne'ebé ke ita bele dehan katak hotu-hotu iha inserteza, atu la hatene atu bá loos ne'ebé. Entaun prosesu ne'e la'o, ha'u-nia kaben bá servisu tiha IOM iha, saida? Iha Ermera. Toh, bá? Bá? Bá uluk, Maliana. Bá iha Oxfam uluk. Iha tiha Oxfam. Depois, komu iha Maliana, ha'u iha Dili. Depois, ha'u-nia oan feto boot mós moras. Oi, ita hanesan, ita lakon, atu lakon esperansa. Ita-nia kaben dook, depois transporte mós araska. Ho ida-ne'e, depois hanoin barak. Entaun prosesu ne'e la'o, ita agradese ba Maromak tanba iha momentu saida de'it nia nunka atu husik ita. Ho dezafiu ne'ebé ita iha, Maromak sempre akompaña, depois ha'u-nia kaben mai. Ho situasaun sira-ne'e hotu, mosu fali ha'u servisu, ha'u-nia kaben servisu. Entaun komesa di'ak uitoan, iha 2003, komesa di'ak, ha'u-nia oan mane segundu moris, hanesan ne'e prezente ida ne'ebé ke Maromak fó, hanesan eransa ida ba ami, entaun ba oan mane segundu. Entaun ita presiza servisu maka'as liután. Nafatin enkoraja malu katak fó fiar ba malu, respeita malu, maske iha problema, maske iha dezafiu, tanba ita ho ita mak hakarak, feto ho mane mak hakarak malu. Importante ba ita mak ne'e atu iha problema, ita labele husik mesak. Buat ida respeita malu, ita konsidera hanesan parseiru, parseiru moris, entaun, ita-nia la'en, ha'u-nia la'en, ha'u konsidera maun uitoan de'it, aman mak barak. Tanba ne'e mak ami-nia moris, dezde inísiu kedas to'o agora ami nunka bolu naran. Ami bolu pai, mãe. Iha família, iha sosiedade, iha ne'ebé de'it, hanesan buat ida karik bolu Tomás, bolu Guilhermina, buat ida karik hanesan kontra ami rua nia konsiénsia. La tega atu bolu Tomás, la tega atu bolu Guilhermina. Ex-feto kapler sira, forma uma-kain iha tinan ida sempre hasoru dezafiu oioin. Adaptasaun husi vida klosan ba kaben-na'in ne'e diferente tebes. Oinsá ho Pai-Mãe nia adaptasaun ba iha forma uma-kain iha tinan ida nia laran? Husi pai uluk lai. Dala ruma, be, iha família sempre iha be naksalak uitoan, naksalak malu uitoan ne'e sempre. Maibé ha'u ta'uk liu se iha hatán malu, ha'u ta'uk liu. Ne'ebé tanba ita ta'uk liu, se ita hatán malu, entaun ita kria problema ona, kan? Entaun ha'u sees tiha, ha'u sees tiha. Oh, maka'as liu entaun ha'u sai tiha, sai tiha. Ita nota katak ex-feto kapler sira pai ne'e, ho nia karakter ne'ebé ke pasiénsia. Ha'u sai tiha tanba tuir ha'u-nia hanoin, tuir ha'u-nia hanoin, tuir ha'u-nia esperiénsia. Karik ita hirus malu, ita hirus malu, ita presiza tempu naruk atu rezolve. Depois, bele mós iha diabu, diabu iha klaran, bele korta tutuir. Bele korta tutuir. Di'ak liu mak ita evita tiha labele hirus malu ne'e. Tanba ne'e presiza tempu, i lakon tempu, gasta enerjia. Ne'ebé, ha'u-nia hakarak, lalika hirus malu. Tanba lalika hirus malu. Ami-nia esperiénsia mós ami nunka hirus malu ne'e. To'o ohin loron. Ha'u hirus dala ida tanba ha'u-nia oan feto boot ne'e monu iha kama. Entaun ha'u hirus maka'as. Ha'u hirus maka'as iha monu. Mas, atu baibain lae. Ha'u la halo ida-ne'e. Tanba ha'u, hanesan ohin ha'u temi. Karik ita hirus malu, ita presiza tempu naruk atu rezolve. Mãe konta ona ba mãe, mãe. Mãe nia karakter ne'ebé maka gosta kuda barak. Sin. Hanesan inan, ha'u hanoin hotu-hotu hanesan. Inan ne'e sempre ko'alia barak, cerewet, de bahasa dehan cerewet. Hakarak ida-ne'e tenke halo tuir, halo ida-ne'ebá, halo ida-ne'e. Se la halo tuir ne'e fuuk hamriik hotu. Ne'e ko'alia barak. Ne'e ita hotu, tanba ami oan barak, entaun ha'u mak ko'alia barak liu. Liuliu kona-ba estuda, kona-ba oráriu la'o, halimar, entaun tenke tuir ha'u-nian. Mas ha'u-nia kaben, nia buat hotu, nia hanesan ohin nia dehan katak, nia ema ida ke hanesan la gosta hirus, la gosta baku, nia hakarak buat hotu di'ak de'it. Kuandu iha problema ka, iha buat ruma ne'ebé la di'ak, nia sempre dehan ko'alia halo didi'ak. Kuandu ha'u halo nia nervozu ona, entaun nia sai tiha. Nia lakohi hatán. Nia lakohi hatán, depois nia haree ba hanesan ha'u nonook ona, nia foin mai. Dehan, ó sente ba oinsá, di'ak ona ka lae? Entaun ha'u mós nonook ona. Dehan. Dari komitmen ida-ne'e. Nia karik iha, sá, naksala uitoan. Loloos ita tenke sente ne'e, ita tenke bele dehan, oh, ha'u mak sala ka, oh, ha'u-nia kaben mak sala ka, ne'e tenke husu deskulpa ne'e, ida sala ne'e. Labele, ne'e para ida puas, ida seluk ne'e puas. Sin. Sin, ida-ne'e mak ami hala'o iha ami-nia moris. Dala barak ke ami hanesan ha'u sala barak liu, entaun ha'u haree mak nia nonook de'it, ha'u presiza halo reflesaun. Ha'u-nia liafuan saida mak ha'u ko'alia mak to'o nia hanesan lakohi atu ko'alia ho ha'u. Entaun ha'u haree ha'u-nia oan sira laiha hotu, ami na'in-rua bolu malu ba kuartu. Ha'u-nia pai husu deskulpa tanba ha'u-nia liafuan barak liu, depois ha'u ko'alia la kona pai nia laran, ha'u husu deskulpa. Ida-ne'e mak ami rua halo durante ami-nia moris. Espirit couple sira, ohin ita rona hamutuk ona esperiénsia lubuk ida ne'ebé maka husi couple Talo, nia istória domin ne'ebé maka husi tempu pré-sekundária to'o forma uma-kain. No sei iha tan oinsá sira bele rezolve dezafius no obstákulu ba iha forma uma-kain ne'e, mai ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. Sweet couple sira, nafatin iha programa Love Story. Yeay! Agora ita sei bá dada lia hamutuk fali ho couple Talo. Sweet couple sira, kuriozu hakarak hatene dezafius ka obstákulu ne'ebé maka couple Talo hala'o wainhira hetan problema ne'ebé maka iha. Ou karik iha problema iha oan sira-nia oin, maneira atu rezolve ne'e oinsá? Husi pai uluk lai. Durante ami-nia moris hamutuk, ha'u evita atu, sá, iha problema entre ami na'in-rua karik, evita para labele iha ki'ikoan sira-nia oin, ne'e. Tanba ne'e ita fó ezemplu ne'ebé la di'ak. Se karik sira sei iha, ita sees tiha ou ita kalma tiha, karik ita mós sente nervozu, entaun ita labele hatudu, ne'e, labele hatudu, sira la iha tiha ba mak ita ko'alia ba malu. Só ke iha ami-nia moris durante ne'e mós ami problema boot liu karik la'ós to'o baku malu, ne'e. Paling ami ko'alia ba malu, oh, ida-ne'e la di'ak, nusá mak tenke hanesan ne'e, loloos ida-ne'e, ita rezolve tenke hanesan ne'e. Ko'alia de'it. Só ke ko'alia mós ami di'ak liu lalika iha sira-nia oin. Tanba ita hanorin buat ne'ebé la di'ak, ne'e. Di'ak, durante ami-nia moris, problema ne'e sempre iha, i depois ami sempre buka oinsá para atu labele halo ami-nia oan sira triste kona-ba problema ne'ebé mak ami enfrenta. Liuliu oinsá sira-nia nesesidade sira husu, dala ruma hanesan ema, hanesan inan-aman, dala ruma iha, dala ruma la iha. Depois sira-nia ezijénsia ne'e sira hakarak ida-ne'ebá, ida-ne'e. Maibé dala ruma ami taka, ami dehan katak di'ak, depois ida-ne'e maka papá ho mamá saida. Maibé ida-ne'e mós, liuliu kona-ba hanesan feto, dala ruma ita mós cemburu, cie. Cemburu, deskonfia. Liuliu kona-ba servisu, dala sai kalan, tanba saida mós servisu sai kalan hanesan ne'e. Ita koko atu komprende. Dala ruma mós ita presiza atu atensaun másimu, atensaun espesiál ba ita hanesan feen ho la'en. Tanba servisu barak ke dala ruma sai ba munisípiu, ita telefone naran saida, ida-ne'e ita koko atu oinsá para atu bele buka nia solusaun. Hanesan problema boot liu ba ami-nia moris, agradese Maromak durante ne'e tanba ami iha problema ami na'in-rua koko atu rezolve. Sei komprende ba malu, iha komitmentu. Sé mak sala, tenke husu deskulpa. Ida-ne'e de'it mak ami halo durante ami-nia moris. Hanesan ne'ebé momentu romántiku entre pai ho mãe nian, hanesan baibain, hanesan nonton film ka, ka la'o paseiu ka, ou halo hanesan te'in ruma ne'ebé mak durante iha uma ne'e. Ami na'in-rua, ha'u hanoin, ami na'in-rua loron romantis hela de'it. Ne'ebé atu ba, hanesan atu ba servisu, hadeer mai, ami sempre say hello, maski ita iha uma laran ida de'it, ita hadeer mai, hola bensa, kiss, sempre rei, beijo. Ne'ebé, ne'e akompaña, ha'u-nia oan sira akompaña ida-ne'e, ha'u dehan katak ida-ne'e mak domin. Domin ne'e bainhira ita kria, domin ne'e furak. Ita respeita malu, ida-ne'e ami halo. Ne'e ha'u-nia oan sira sente romantis, ne'e romantis duni, ami na'in-rua, pai. Lae keta halo, ha'u keta ko'alia aumenta, pai mós bele. Di'ak, pai. Pai, ko'alia lai ka? Di'ak, ha'u hanoin be, atu romantis loroloron, ne'e, ami loroloron. Ami la presiza tempu ne'ebé espesiál, ne'e. Tempu ne'ebé espesiál, ne'e, hanesan ita buat ida karik inventa, ne'e. Inventa di'ak liu ita alami de'it loroloron, ne'e, ha'u hanoin. Ne'e kapás liu furak. Uluk kuandu bainhira ida feto boot ho mane boot, ne'e cemburu. Cemburu maibé barak liu ha'u mak cemburu ba maun. Maibé depois ho tempu ne'ebé la'o, ita koko atu komprende malu katak ita iha oan ona, ita labele halo, ita hakarak hatudu ezemplu ne'ebé di'ak ba ita-nia oan sira. Entaun, bainhira ita forma família, buat seluk la iha, riku seluk la iha. Ita-nia riku mak atu respeita malu, hatudu ba ita-nia oan sira para aban-bainrua sira mós bele halo tuir buat ne'ebé ita halo. Ida-ne'e mak iha ami, ami tenta atu halo iha ami-nia moris. Ita forma família ne'e ne'e, ita atu respeita malu, feto ho mane, buka atu kompleta malu. Hadomi malu, fiar malu, tulun malu, iha di'ak, iha susar, iha la iha ka la iha, ita presiza atu tuur hamutuk ko'alia no buka nia solusaun. Depois, soe malu ne'e la'ós atu dalan ida di'ak ba ita lae, ne'e la'ós solusaun di'ak ida ba ita. Ita presiza atu ko'alia ba malu, tuur hamutuk. Sá tan ita iha oan ona, ita han hamutuk, ita aprende. Hanesan iha ita-nia relijiaun karik, hadulas meza mak domin ne'e sei sai boot. Entaun iha meza ida-ne'e mak ita hatene, ita espresa ita-nia karakter, ita-nia oan sira-nian, ita-nian. Husi ida-ne'e mak ita bele hatene katak, oh, ha'u-nia família ne'e sólidu tanba hanesan ne'e, ha'u-nia família ne'e tanba hanesan ne'e, tanba barak liu ne'e hakarak saida, gosta be buka burha saida, gosta goza vida de'it, la hatene, la tau importánsia ba oan, família ne'e saida. Ida-ne'e maka barak liu agora akontese hanesan ne'e. Ohin sira iha, sira kontente la halimar. Sira la hatene katak buat hotu-hotu livre. Sira la hatene katak istori malu uitoan de'it, sira tau buka, tau iha be status, ema hotu-hotu hatene. Entaun, ida-ne'e ita loke dalan para kria problema ba ita atu la iha solusaun ba ita-nia problema. Se karik ita nu'udar feen-la'en, ita kria ona problema, oinsá ita bele buka atu rezolve problema, fó solusaun ba ita-nia problema. Entaun dalan di'ak mak ne'e hanesan ohin. Tuur hamutuk, halo ezame de konsiénsia, hanesan feen karik sala, husu deskulpa ba la'en, la'en mós sala, husu deskulpa ba feen. Karik iha buat ruma ne'ebé maka agora ne'e ema dehan tanda petik ne'e, ema selingkuh. Buat barak ke mosu tanba ita la iha keterbukaan entre feto ho mane, la fiar malu. Di'ak, ba ha'u pesoál haree ne'e, sira be ikus ne'e, ikus-ikus ne'e, hola malu, nakonu ho egoízmu, egoízmu. Loloos ne'e kan ita hola malu ne'e iha objetivu ne'e, objetivu atu fiar malu, fiar malu. Ha'u dala barak liu, dala barak liu, mane mak halo, orsida duun fali feto mak halo ida-ne'e, depois bele mós feto mak halo, egois, depois la iha onestidade. Nia halo tiha, nia dehan lae, nia subar buat ida, nia subar. Tanba ó subar beibeik, subar beibeik tempu ida, nia sei nakfera, ema hatene, ne'e, ema hatene. Entaun, ne'e sai problema boot. Ne'ebé importante liu mak ita labele egois. Se karik ó halo, tenke dehan ó halo. Para bele rezolve. Se ita halo tiha, mas ita dehan la halo, la halo nafatin, entaun ita nunka buka hetan solusaun, ne'e? Ne'e ha'u atu aumenta tan de'it kona-ba agora era kaben-na'in sira agora daudaun ne'e ne'e. Ita haree katak, sira haree katak ita moris iha era demokrasia, sira kaer ba direitus umanus, entaun problema uma laran, bainhira ezemplu ki'ikoan de'it hanesan inan, ha'u-nia devér ne'e saida? Ha'u tenke, maski ha'u eskola boot, ha'u mós servisu, ita mós tenke soe tempu uitoan para atu atende ita-nia família. Por ezemplu, haree ita-nia kaben nia hahán, haree ita-nia oan sira-nia hahán, haree sira-nia hatais, ita-nia kaben atu bá servisu karik. Maski ita hotu servisu, maibé ita tenke tau prioridade katak ha'u-nia kaben tau prioridade. Ha'u-nia, ha'u halo, i depois mós ha'u-nia kaben nian mós ha'u tenke halo. Ida-ne'e primeiru. Segundu, ha'u tenke haree ba ha'u-nia oan sira. Ha'u-nia oan sira. Ida-ne'e mak dala barak ita la halo, ita la tau importánsia entaun problema ne'e mosu. Ida-ne'e. Agora, lakohi koko atu buka rezolve problema, koko atu haboot liután problema. Entaun, sira komesa la simu malu, tau iha Facebook, tau iha status, trata, komesa trata malu, entaun ida-ne'e ita nunka atu rezolve. Maibé ha'u-nia mak ne'e, ita tenke iha komitmentu ho fuan ne'ebé boot, ita dehan katak ita kaben ona, buat hotu-hotu ita tenke rezolve entre feen ho la'en. Labele buat hotu-hotu tenke tau ba status sosiál. Ida-ne'e la'ós sai inan ka solusaun ne'ebé di'ak ba família. SW7K sira, ohin ita asiste hamutuk ona esperiénsia lubuk ida tan husi dezafius no mensajen ne'ebé maka bele fó inspira no motiva tebes ba jerasaun foun ou parseiru foun sira. Tuirmai, ita bá akompaña lai Challenges Session. Oke, SW7K sira, agora tanba iha seksaun Challenges Game Show. Ne'ebé ita hakarak koko took couple talon ne'e sólidu ka lae. Perguntas primeiru. Númeru sapatu husi pai ho mãe nian. Mãe ho pai nian, pai mãe nian. Hakerek mãe nian, mãe hakerek pai nian. Ye, agora hatudu ba SW7K sira atu haree. Mãe nia númeru sapatu 38 ka lae? Sin. Ehe, sólidu duni. Pai mak sosa letra. Agora pai nian 42. Ehe, sira sólidu tebes. Tama ba perguntas daruak nian. Kostume aat husi pai ho mãe nian. Agora hatudu ba SW7K sira atu haree. Aya. Mãe nian ko'alia barak. Ne'e loos ka lae, ne'e? Ne'e ezatamente, ohin prova hatudu katak mãe nian loos. Agora pai nian hanesan tolok. Aya, pai. Tebes ka lae ne'e, mãe nian fali tolok ne'e. Aya. Tolok la, tolok tebes ne'e. Toman ho buat ne'e. Oh. Ya, fatin mãe hakerek mãe sente kon ne'e loos. Agora pergunta datoluk nian. Sé mak maña liu bainhira moras? Mãe dehan hanesan de'it, pai dehan. Oh, maña liu. Ne'e maña oinsá ne'e, mãe? Iha tempu moras ka? Kuandu bainhira ha'u moras, ha'u-nia oan sira, ha'u-nia katuas-oan tenke iha. Ne'ebé ha'u maña. Kuandu ha'u hakarak han saida ka buti, ha'u-nia oan sira-ne'e tenke kumu ha'u-nia isin, ha'u-nia ain. Ne'e, nia preokupa loos. Ne'ebé ha'u jujur de'it, ha'u mak paling maña liu. Perguntas ikus nian, mak hahán favoritu husi pai ho mãe nian? Pai hakerek mãe nian, mãe hakerek pai nian. Mãe, gosta han ikan, eh? Ah, nia gosta han ikan, ah? Sin. Ami be saida? Husi ami koñese malu to'o ohin loron, ha'u gosta ikan duni. Kualkér ikan tanba dala ruma keta ha'u ema besik, hela besik tasi ne'e mak gosta han ikan, na'an ladún gosta. Ne'ebé agora Maliana mas ikan laiha, mas nia koko atu gosta han ikan, ne'ebé la hatene, atu gosta han ikan. So, sira kapel sira, ida-ne'e maka sólidu, ne'ebé maka hatudu husi challenges kapel Talo, ne'ebé maka moris iha tinan barak ne'e hatudu katak sira na'in-rua nia domin la saugati tebes ne'ebé. Tuirmai sei iha tan liafuan murak husi oan sira, maibé ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. Love Story, yeah! Sweet couple sira, ohin ita asiste hamutuk ona couple Talo, ne'ebé maka moris iha tinan barak nia laran, ne'ebé maka tuir malu desde tempu pré-sekundária, to'o forma uma-kain, no prodús ba oan sira mak iha ne'e. Agora, ha'u hakarak konversa fali ho oan sira. Pai-mãe ha'u la konversa ona, maibé ha'u konversa fali ho oan sira no reprezentante Saria, mak reprezentante ba oan sira. Agora, Saria, tuir Saria nia haree ba iha pai-mãe nia istória domin ne'ebé maka moris iha tinan barak nia laran, Saria sente oinsá, kontente ka lae, haksolok ka lae? Di'ak, nu'udar oan ha'u sente kontente, nu'udar oan ha'u sente kontente tanba bele iha inan no aman ida ne'ebé maka iha istória domin ne'ebé mak furak, mós enkoraja mós ami oan sira atu bele banati tuir domin ne'ebé maka inan no aman, ami-nia inan no aman iha. Saria nu'udar oan, Saria haree ba pai-mãe nia edukativu ne'e oinsá? Karik iha problema ruma ne'ebé mak hasoru, pai ho mãe sempre baku imi ka ou sempre bolu imi ko'alia didi'ak, hodi bele rezolve problema ida-ne'e? Di'ak, nu'udar ema pasti ita sempre hasoru problema no mós dezafiu. Entaun, iha ne'e ne'e, ami nu'udar oan, se wainhira ami halo sala, pai ho mãe sempre bolu ami, fó morál, primeiru fó morál, se wainhira ami repete, ba repete hela hahalok ne'ebé mak hanesan, pai ho mãe baku ka fó kastigu hanesan halo reflesaun ba ami-nia an atu korrije ami-nia sala. Hanesan ami na'in-tolu boot, karik ami boot ona, ami tenke respeita malu, hatudu ezemplu ne'ebé mak di'ak ba ami-nia alin sira. Tenke respeita malu ida ne'ebé boot, boot, ida ne'ebé ki'ik, ki'ik. No mós tenke onestu, buat ne'ebé mutin, mutin, buat ne'ebé metan, metan. Hatete nafatin, halo nafatin hahalok ne'ebé mak loos, hatudu nafatin ezemplu ne'ebé mak di'ak ba alin sira, atu nune'e alin sira banati tuir hahalok ne'ebé. Ikus liu perguntas mak ne'e. Baibain iha bom fim de semana ne'e, imi-nia paseiu viajen ne'e ba iha ne'ebé? Ne'e hakarak hatene de'it. Biasa uluk dala ruma ami bá tasi. Wow. Maibé agora ami bá hamutuk iha Likisá. Wow. Bá kuda ai-oan, wow, iha ami-nia rai de'it iha ne'ebá. Hadomi natureza ne'e. Sin, wow. Tenke hadomi natureza. Depois iha fatin seluk hanesan iha tempu Natál, iha tempu Páskua. Ne'e dala barak ami bá iha foho, bá pasa hamutuk ho ami-nia família sira iha Maliana, no mós iha Likisá hotu. Bá vizita avó-pai sira-nia rate, no mós bá vizita avó-mãe iha Likisá. No, Sweet Couple sira, iha ne'e oan sira ne'ebé maka la inkompletu, katak iha feto boot ne'ebé maka agora kontinua hela nia eskola iha nasaun Japaun. So, Sweet Couple sira, agora daudaun ne'e ha'u kontaktu diretamente ho oan dahuluk husi couple Talo nian, ho naran Zeo. Nia mak iha ne'e, ne'ebé mak halo hela nia estudu iha nasaun Japaun. Halo, Sweet Couple. Ha'u-nia naran Giovanni. Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Olá, belun sira. Imi di'ak ka lae? Ha'u espera katak imi hamutuk ho imi-nia família sira, no mós parente sira di'ak de'it, iha ne'ebé de'it imi iha bá, maske tempu pandemia ne'e iha laran. Mai ha'u, papá ho mamá la'ós hanesan de'it ha'u-nia inan ho aman, maibé mai ha'u hanesan ha'u-nia belun di'ak ida ne'ebé mak ha'u fiar loos atu hatete saida de'it mak ha'u sente. Tanba papá ho mamá halo ha'u konfortavel atu hatete sai kona-ba saida de'it mak ha'u iha, saida mak ha'u sente, ou karik ha'u iha problema ruma. No halo ha'u la taka an. Tanba bainhira ha'u sei ki'ikoan, ha'u toman tiha ona. Bainhira kalan ha'u sempre han, ha'u sempre tuur hamutuk ho papá ho mamá no han iha meza. Entaun, ida-ne'e sai hanesan tradisaun ida mai ha'u. Bainhira ami han hamutuk, ami sempre ko'alia kona-ba ami-nia esperiénsia loron ohin nian oinsá. Papá ho mamá sempre husu ha'u. No ida-ne'e halo ha'u hanesan sente seguru atu hatete sai segredu no problema saida mak ha'u iha. No ida-ne'e sai hanesan buat ne'ebé mak ha'u kontente loos tanba la'ós ema barak bele hetan esperiénsia hanesan ne'e. Iha ne'ebé sira bele sente konfortavel, no sente seguru atu ko'alia ho sira-nia papá ho mamá, la'ós hanesan inan-aman, maibé hanesan mós kolega. Bainhira ha'u sei ki'ik, hanesan ha'u sei iha pré-sekundária, dala ruma ha'u moe uitoan bainhira ha'u-nia papá ho ha'u-nia mamá sempre suporta ha'u iha ne'ebé de'it, atividade saida de'it mak ha'u halo, ha'u nunka taka ba sira. Iha eskola bainhira ha'u, tanba ha'u mós pertense iha organizasaun iha eskola nian, estrakurrikulár ruma. Bainhira ami iha atividade, ami hanesan jogu, ou hanesan jogu ruma, ha'u hatete ba papá ho mamá bainhira tempu kalan. Entaun, iha ne'ebé de'it papá ho mamá iha tempu, sira sempre, karik sira la iha tempu, sira sempre buka haluha sira-nia tempu atu bele bá nonton ami halo ami-nia atividade. No ida-ne'e sai hanesan, bainhira ha'u sei ki'ik, ha'u sente moe uitoan tanba ha'u-nia kolega sira seluk nia inan-aman ladún partisipa. Maibé ha'u-nia papá ho ha'u-nia mamá sempre iha ne'ebá, dala ruma ha'u sente an hanesan ne'e, orsida ema dehan ha'u anak manja, ha'u anak mami, anak papi. Dala ruma ha'u sente awkward, maibé bainhira bá-tan, bá-tan, bainhira iha sekundária, ha'u komesa komprende ona. Ida-ne'e sai hanesan suporta ida ne'ebé mak papá ho mamá fó mai ha'u. No ha'u agradese loos tanba la'ós ema barak hetan sorte hanesan ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hanesan kontente tanba ha'u bele iha papá ho mamá hanesan ne'e, ne'ebé mak suporta loos. Iha atividade saida de'it, la'ós kona-ba eskola, maibé bainhira ha'u ta'uk, ha'u moe, hanesan, por ezemplu, atu kandidatu an ba iha Konsellu Estudante. Uluk nana'in, sin, iha ha'u-nia parte ida husi ha'u-nia an, ha'u hakarak tebes atu hola parte iha Konsellu Estudante. Maibé, iha parte seluk ha'u moe, ha'u nu'udar, onestamente, ha'u dala ruma ha'u moe uitoan ko'alia oin, depois organiza atividade, ha'u gosta organiza atividade, maibé ha'u-nia problema ida mak oinsá atu komunika ho ema, no mós ko'alia oin, ema barak nia oin. Maibé ha'u agradese loos tanba ha'u-nia papá ho ha'u-nia mamá sempre enkoraja ha'u dehan katak ha'u bele, ha'u bele. Entaun, ida-ne'e dudu ha'u, halo ha'u iha motivasaun boot liután atu bele foti oportunidade ida-ne'e. No ikus mai, rezultadu hatudu katak ha'u bele. Buat ne'ebé mak hanesan suporta maka'as mai ha'u, la'ós suporta morál, maibé papá ho mamá mós fó suporta materiál mai ha'u. Dala barak, ha'u sente ha'u-nia sorte boot loos. Maske dala ruma, maske iha tempu uluk, agora daudaun ha'u sente, maibé antes ne'e bainhira ha'u sei iha sekundária, foin mak tama iha primeiru anu, segundu anu iha sekundária ninian, ha'u ladún agradese ba buat saida mak ha'u iha. Ha'u sempre dehan ba papá mamá, "Ha'u hakarak ida-ne'e, ha'u hakarak ida-ne'ebá, ha'u-nia kolega ida-ne'e iha ne'e, ha'u la iha." Dala ruma, mai ha'u, papá, hanesan maske osan la iha ba mós, papá sempre buka oinsá atu nune'e buat ne'ebé mak ha'u husu ne'e sempre iha. Dala ruma papá kole nafatin, maibé bainhira to'o husi servisu, ha'u husu, ha'u dehan, "Pá, aban ami iha traballu hanesan ne'e, ha'u presiza, por ezemplu, iha kartuliña, ha'u presiza ida-ne'e, ha'u presiza ida-ne'ebá." Bainhira ha'u telefone maske papá kole, papá sempre dehan, dala ruma papá hirus ha'u iha primeiru, maibé ida-ne'e la taka dalan katak papá sei para tiha iha ne'ebá no la hola saida mak ha'u husu. Maske kole maibé papá mai hemu tiha kafé, entaun loos ona ita sai. Entaun ami sai ami bá hola. Dala ruma maske osan la iha, maibé papá sempre buka meiu oinsá para atu bele fulfill ha'u-nia nesesidade ne'ebé mak ha'u presiza iha ha'u-nia eskola. No ida-ne'e sai hanesan buat ida ne'ebé mak ha'u orgullu loos. Tanba papá no mamá sempre suporta ha'u iha saida de'it mak ha'u halo. Liuliu iha parte eskola. Karik sira la iha osan, maibé sira sempre buka oinsá atu nune'e ha'u bele tuir atividade ne'ebé mak ha'u hakarak, osan ne'ebé mak ha'u presiza ba iha ha'u-nia eskola. Ida-ne'e mak ha'u agradese boot. Sin. Depois ba mamá, klaru, hanesan oan dala ruma kawatan hasoru, maske nune'e la halo mamá dala ida de'it mós lae atu la suporta ha'u, para suporta ha'u. Mamá sempre enkoraja ha'u. Espiritualmente, no mós emosionalmente, mamá sempre iha ne'ebá ho ha'u, iha ne'ebé de'it ha'u presiza mamá. Deskulpa. Ya, ida-ne'e mak kona-ba mamá ho papá nia ajuda. Biin Meti hakarak husu tan Geo nia mensajen ba iha juventude sira ne'ebé maka agora hala'o sira-nia estudu liuliu iha nasaun liur. Atu enkoraja sira, atu nune'e sira bele fó mós sira-nia tempu prioridade liu ba iha edukasaun. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia mensajen ba belun joven sira seluk. Atu lalika hanoin atu kaben sedu. Tanba ita joven, ita mak xave ba dezenvolvimentu, ita mak esperansa no mós futuru ba nasaun nian. Se ita ohin loron ita la haka'as an, aban-bainrua ita sei lori ita-nia nasaun ba ne'ebé? Agora ita sei goza, no ita sei bele laran metin ba ita-nia papá, ita-nia mamá, sira-nia jerasaun, no mós ita-nia líder sira agora. Maibé bainhira sira la iha tiha, ba sé mak ita atu sadere ba? Ita tenke independente, ita tenke buka hatene, agora daudaun ita tenke servisu maka'as, oinsá atu bele dezenvolve ita-nia rai ba Timor ida ne'ebé naroman liu. No sei la iha dalan seluk aleinde husi edukasaun. Tan ne'e ita presiza estuda maka'as. Tanba tuir ha'u-nia esperiénsia rasik, nasaun sira dezenvolvidu sira-ne'e sira fó oportunidade barak ba nasaun ki'ik no joven sira hanesan ita-nia nasaun Timor. Sira fó oportunidade barak. Agora oinsá mak ita bele aproveita oportunidade hirak-ne'e hodi bele aprende no mós haklean ita-nia koñesimentu atu nune'e loron ida bainhira ita fila ba ita-nia rai, ita bele halo dezenvolvimentu ida ne'ebé mak ita hakarak hodi Timor ba ida ne'ebé naroman liu. Tan ne'e, husi agora kedas mai ita hotu-hotu tau neon ida de'it, tau fuan ida de'it, no fó liman ba malu. Atu nune'e servisu hamutuk hodi bele dezenvolve ba Timor ida ne'ebé naroman liu. Edukasaun ne'e mós sei la to'o bainhira ita joven sira, ita mai ho ideia no perspetiva oioin. Klaru, ema ida-idak diferente, ita mai ho opiniaun ne'ebé mak la hanesan, background ne'ebé mak la hanesan, koñesimentu ne'ebé mak la hanesan. Maibé, labele husik ita-nia diversidade atu sai hanesan obstákulu ida mai ita atu bele servisu hamutuk. Tanba to'o ikus mai, ita la'ós keta-keta, Ita mai husi hun ida de'it, ita mak timoroan, povu maubere. Arigato gozaimasu. Loos ka lae? Loos, loos, loos. Oh, entaun bibi. Arigato ko'alia ona. Gozaimasu, obrigada. Ai. Doitashimashite. Bye bye. Bom estudu ne'ebá, doben. Obrigada, mana. Sempre take care. Dah. So, sweet couple sira, ida-ne'e mak esperiénsia lubuk ida ne'ebé maka foin sai husi couples Talo, hatudu ba ita kona-ba sira-nia istória domin ne'ebé moris iha tinan barak nia laran. Espera katak liuhusi publikasaun couples Talo sira-ne'e bele fó motivasaun, inspirasaun ba iha parseiru foun ka jerasaun foun sira atu bele banati tuir domin ne'ebé maka ho loloos. Sweet couple sira, domin permanente, domin ne'ebé maka mai husi ema na'in-rua, ne'ebé maka ho komitmentu hakarak saida to'o forma iha igreja sai uma-kain ida. Domin ne'ebé maka sempre kuda iha fuan, wainhira hasoru dezafiu hotu-hotu, sempre rezolve ho kalma, pasiénsia, onestidade, hodi bele rezultadu sai domin ne'ebé maka ho felisidade no harmonia. Obrigadu barak ba mana Lita Gallery, ne'ebé mak fó apoiu no wardrobe ba iha ha'u-nia vestuáriu, halo ha'u bonita tebes. So, sweet couple sira, ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai ho sweet couple sira seluk. Adeus!